Sí, me llamo Diana Torres Camacho y nací el 22 de septiembre de 1996. ¿Nos puedes platicar cuál es tu sintomatología con la que te presentaste? Bueno, yo padezco de bruxismo. Este, siempre, ahora sí que traigo la mandíbula, como que aprieto los dientes, los aprieto. Ujú. Siempre aprieto los dientes, ya sea de noche cuando duermo, los aprieto más. Y de día igual, siento que los aprieto. Y no puedo, no podía abrir bien la boca, o la abría y me dolía. Y incluso en los pómulos aquí, bueno, en los pómulos de abajo, este, tenía bueno, Ajá. sentía unos nudos acá. Y ya los sentía de años, ya los tenía así de años, ya hasta, de hecho, en estas fechas me empezaba a doler más todavía, más que fechas pasadas, como que se va a apretar todavía más los dientes. Entonces, por lo mismo de que aprieto mucho los dientes, me duele la cabeza, me dan dolores de cabeza. Me dan, ahora sí que fuertes dolores de cabeza. Y así estaba ese día. De hecho, tenía dolor de cabeza. ¿Tu bruxismo desde cuándo? Y sentía la mandíbula. ¿Mande? Tu, es, ¿Mande? ¿Tu bruxismo desde cuándo lo padeces? O lo padecías más bien. Desde niña. Bueno, lo parecía desde niña. Sí, Desde, de niña siempre he apretado los dientes. Más que fui creciendo y como que los fui apretando todavía más. Ujú. pues, desde los 5, 6, 7 años. Sí, sí, se podría decir que sí. Sí, desde los 5 o 6 años. Ujú. Muy bien, entonces 20 años padeciendo los dolores de cabeza y la situación de la mandíbula. Sí, y había ido a masajes, que me dieran masaje y a que me la acomodaran, pero no nada. Mm, No me servía. Los masajes me servían un poquito, me tomaban, pero no, no me servían de nada. Bien, bien, bien. Además del masaje, ¿qué otras soluciones buscaron? Me imagino que tus papás desde niña empezaron a buscar qué te podía aliviar. Sí, de hecho, me habían mandado unas cosas que se ponen en los dientes que son de goma. Ah, sí, las guardas. Ándale, esas. Este, pues nada más eso. Ujú. Ah, bien, muy bien. Y cuéntanos, ¿qué sentiste cuando te colocaron el dispositivo? Pues fue una sensación de que los nudos que tenía aquí los sentí como se iban deshaciendo, aunque en serio los sentí, es que no sé cómo explicarme. Ah, Se deshicieron los nudos, se deshicieron y la mandíbula sí sentí que como que se movió, se acomodó, no sé, pero sí sentí. ¿en cuánto Sí, tiempo lo sentiste? en menos de, luego que me lo puse y empecé a caminar como en 5 minutos. Ujú, o menos. Bien. Sí. Eso Ujú. bueno, fueron 5 minutos en donde sentiste alivio a toda tu sintomatología de 20 años. Después de ello, ¿regresó el síntoma o cómo has estado? No, ya no regresó, no tengo los nudos, nada. De repente siento un ligero dolor, pero no, ya no, y ya también, siento que se acomodó la mandíbula, ya no la aprieto. Genial. Este, ¿Ubicas cuál fue el dispositivo que te colocamos? Sí, el Ion, Ajá, Ion. sí, no, yo le agradezco a usted, más que nada por haber dado el taller, y no, ¿cómo decirle? No ser egoísta, sino que enseñarle a los demás. Pues muchas gracias, maestro, porque sí, sí, sí me ayudó bastante, sí me ayudó mucho. Sí, todavía no lo puedo procesar bien.